Apa ko nimo kisa katawa? Sorry po, sorry. Kisa katawa na kang baga-baga sa kuha. Siga. Ikaw ha? Untro ko Ay ginag-utro-utro bumbo sa kuha. Sig. Na. Angas pre pag nay maagi gari atong munogon. Kaya. Naalala ni mukha nun. Asa man kitong punogon. Tara. Agi lang na ron kay. Pre! Parang may naamoy ako hindi maganda. Sama pre. Nagato siga pre bago pre. Hay man, Ibulo ko. tara buno ko na to. Ayab. Asa may bandang sa ano ko? Parang may naamoy ako hindi maganda. Tama na. Ikaw to siga ganina ha. Udah mah pre, paliwanag ko. Kay pre, agay. Tama na. Patay tanod. Tanod. Dakpan tanay ron. Patay tanod. Bugbugo nila. Guys, kita tinggal lawas. Yo. Kalau ya terus gulung na to no. Gani. Kita medakpan to ka tanod. Lang. So bitaw-bitaw to kita. Okay na to. Lima basin sumbong. Adi ito masumbong. Nabunog na. Ayo. Piang-piang na to paguli. Dito mo sumbuan. Mo tro. Ulitan niyo. Uli ta. Tanod paguli na to. Kurang hasti हो गया. प्रश्न सोध्नु न. सक्यो. क्वेसन गर्नु क्या.